Hejka i dawno nie było Team Fortressa, więc dawno nie było Team Fortressa, więc pomyślałem, żeby pograć. Ale ja cię klęczę, jak mi laguje. Jak mi gra laguje. Po prostu to... Jak laguje. Ja chyba już wiem, jak to nazwę ten film. O ty zes. A proszę. Umarłem. No zes, umarłem. Ciekawe czy mi coś dropnie. Ciekawe czy mi coś dropnie, bo... Kurde, weźmie sobie. Elbetime, no tak. W końcu Elbetime to nasza działka. Nie mogą nam przejąć tak łatwo punktu. Ja zaraz załapię tego grubego i będzie. Nie. Kurde. Uciekam do bazy. Ode mnie. Nie. Nie. Tak, spy. Okej. Spróbuję. Bo ja mam ten zbagowany nóż, więc muszę spróbować kogoś dźgnąć. Ale kogo? Kogo by tu dźgnąć? No nikogo na razie nie ma do dźgnięcia. Na razie nikogo nie ma. O właśnie, ktoś już jest. Tylko że to kurde Pylo. Wiecie, ja idę na pewną śmierć. Ja bym poszedł na pewną śmierć. Nikt nie przejmuje, więc ja przejmę. Nie. Nie spaj, tylko twoja matka. O nie. Jeszcze mnie zabiją. Dobra, ja już kurde przejąłem. Jest tyle samo osób na serwie. Kurde, mamy Demomena, więc może być ciężko. Bo Demomen 2 razy nas walnie z tego swojego miecza. I leżymy bez głowy. A ci idioci mają kurde wywalony w punkt. Zabijają moich. Ode mnie. Mam seląbane. Jeszcze to troszeczkę. 1 minuta w plecy i wygramy. Kurde, żeby mnie nikt nie zabił, bo ja mam tylko jednego zabitego gościa.
No kurde. Jaką... Ha! Dupek. Nie umi. Ha, ha, ha. Ale go dźgnąłem zarobiście. Mam kryta. Mam kryta. Mam kryta. I mi fajnie, że mam kryta. Mam... Kurde, przejmują nam. Ha! Kolejny raz się dałeś dźgnąć stalny. Ale kurde idiota. Na tyły się patrzy. Cioty ludzkie. Nie wiedzą jak się strzela. Żeby kurde nie było, że zaraz od ty, co mi jakiś inny spaj zrobił. Dupek. Wezmę Pajlo, będzie po zabawie. Albo ej. Ha. Dupy umlą. No, kogo zabić? Na pierwszy ogień. Kogo na pierwszy ogień? Ha! Zakończę chyba odcinek tym pięknym gestem.